Lɛr ɛmɛ dɛr wëë kä kɔn diaal ɛn walɛ cäŋ kä 22 kä pay 3 ruɔ̱n 2026. Ɛnɔ, tëë kɛ ruac mi go̱o̱rä bä nyuak ɛ yɛ kɛɛl, mi ca lat, mama mual diaal, man Nuɛɛri diaal. Man Nuɛɛri tëë kɛ ruac mi gɔaa mi la lat ɛ la kɔn cum ni ciaŋ kɛ ko̱r kɔn lat ko̱r diɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee Nuɛɛri diɛn bum kɛ jɛ. Ɛn walɛ cɛ nhɔk nɔ bä ruac ɛn ɛmɛ bä jɛ nyuak kɔn kɛɛl kä bia mɛn dan lat ɛ bia jɛ liŋ. Kɛn kɔn wä nhiam kɛ kɔn in tin pay wee tëë kɛ rɔl ti ŋuan ti ci thuɔk kä social media cir mi naan ŋäc kɔnɛ. Ɛnɔ tëë kɛ nyɛ ja̱a̱n mi ca thiec ɛnɔ kä Uganda kɛ duɔ̱k kɛ wä dɔ̱ŋ mi dee ja̱a̱ŋ dee kɛ kuɛn Nuɛɛri ɛnɔnɔ. Min cɛ lat cɛ lar nɔ Nuɛɛri, kɛ kui̱ ko̱o̱l a kɛn ŋi̱i̱c kɛ ja̱a̱ŋ, jɛn i̱ cakɛ ŋi̱i̱c ni ɣöö cakɛ dee mi kuɛn, Nuɛɛri kɛ report dan an cɛ lat gua̱a̱th mɛni. Mi cɛ ruacɛ cɛ lat ɣöö Nuɛɛri kɛ ni ti jiäk kɛ kui̱ ko̱r kɔn la la̱t kɛ rɔ̱diɛn, kä connection rɔ̱diɛn banɛ connect kä ja̱a̱ŋ diaal, ruacdiɛn diaal la kɛn ma la la̱t inɔnɔ kä nɛy ti kɔn tin la nyiëëkiɛn ɛmɛn wi̱nikiɛn, la kɛn a lar ɛn ɣöö nɛnɛ, Nuɛɛri, cikɛ nɛy ti gɔw Nuɛɛri kɛ ni jiäk. So kui̱c ɛmɔ, ca kɔn dee kuɛn, wuni Nuɛɛri. Ɛnɔ, kä ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö, Nuɛɛri, kuɛn kɛ kɛ, ja̱a̱ŋ. Ɛnɔ. So nɛmɛ cɛ tekɛ reaction ti ŋuan ti ci wä diɛn la̱t kɛ jɔwdan cɛ la̱t kɛ jɛ kɛ wä la̱t jɛ Nuɛɛri kɛ nɛy ti jiäk kä ji̱ Equatoria kɛ nɛy ti jiäk. So gua̱a̱th ɛmɛ, bi kɔn mi naan ca la̱t gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ liŋ, mama mual diaal. Nyɔk, rɛy report kɛn ɛmɛ bäni bi kɔn lɛn ruac thi̱n bä. Kɛ kui̱ wut ɛmɛn cɔal kɛ, Dollar. Dollar la kuäär governor duŋ, Upper Nile ɛn ci ben rɛy wecdan kä Nasir min te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kiɛ mɛt kɛɛl, kɛ kumɛ ja̱a̱ni, ŋum bi kɛn bi lɛl kä Nasir ni, banɛ report dan ca lat gua̱a̱th banɛ jɛ liŋ kɛɛl min ca nuŋ kɔn, mama mual diaal, report mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee ri tuk ɛn message mɛ kɛɛliw kiɛ min dan nuŋ kɛ kɔn. Ɛnɔnɔ, ɛn can wee thi̱n liɛŋɛ jɛ kɛɛl min dan lɛ rɔɔdɛ. Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛr kɛ cuɛt gua̱n kɛ gat kɛ yɛn buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛy dhɔr min gɔaa kä Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔŋ Nuɛr kɛn dhɔr ti kɛn. Ca kɔn jiök gɔaa ca wä liŋ ruac inɔŋ akan. Ca wä liŋ ruac ilɛl ŋu ca wä liŋ ruac inɔŋ akan. Ɛn tëëkɛ mi ci ciɛ nɛn guamɛni. Kɛn nyaat mi gɔaa mi ci rac. La gak kɛ nyi diaal go̱o̱r kɛ dhɔl ja̱a̱ni. Nyamɛ da̱a̱n nu ka̱m kɛ lɔcdɛ nyi Nuɛrɛ. Ca raan dee yɛ go̱o̱rɛ ja̱. Nyaat dee kuäär mal kuɔth ji̱. Ni tɛkɛ rut rɛp ci kui̱du lat. Dee ri mi rɛw dee a wun mi cual Dollar. Ala parɛ wi̱c mi cual Nathir ɛn mëë cä guic ɛ video diɛn ɛ pan cä ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö wun Nuɛri ci ku jɔɔc ɣöö kɛn ci ka kuany. Ci ka kuany wun cär kɛ kɛ. Kɛ ɣöö na kɛn an ɣöö na bi ruac thi̱n ɛ thok jalamni. Dollar gat ma duŋ la puc kuɛ la wä dee thil pikiɛn wä dueecni kä Jubɛ ɛn. Kiɛ Adut kiɛ dee ji̱ dueec ɔ. Kiɛ jɛn ma kui̱ luɛɛth. Kiɛ Kuɔl Manyaŋ. Kiɛ kɛn gat diaal tin ja̱a̱ŋ dee ji̱ dueec ɔni. Mi gɛy na mi cɛ wä jɔɔc wä jiɛn kua kuany. Ja̱a̱ni. Ko kɛn gua̱n kɔn diaal kɔn ŋuan ɛ di kui̱ thok jalamni. Thuɔ̱k jɛ luɔtdä. Thuɔ̱k pa̱ny. Ni ɛ pa̱ny ja̱a̱ni mi ci na wä rɛy wecdiɛn kɛn ɛ kiɛn wä rɛ kɛ thok ja̱a̱ni. Jɛ luɔtdä. Correct kɛn mɔ. Ɛn cä puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ video mɛ pan. Kä na tɛn dan mi ji̱n i̱ guic jiɛ kɛn juac kɔn kuay yɛn kɛ rɛydɛ mɛn ɛ ker kɔn la ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ do̱n mi cɔal i̱ Nuäär. La ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ wur i̱ Nuäär kɛ tin puɔ̱c ti lät kɛn kɛ. Video mɛ ciɛ mar mi tɛɛr a Nathir mi dee wä guic. A wa guic ɛn ɛ tɛ pan cɛ mɛ video diɛn guic. Ci yɛn nyiee mar kɔn. Ɛmɛn i̱ yɛn ji̱ luaak Kuɔth kɔn i̱ guic a pal. Ku yɛl a pal i̱ wä Dollar i̱ anan näkɛ. Kiɛ pal yɛn i̱ ŋu. Video kua jɛ share, please. Lam nɛ dee luaak Kuɔth nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Lam nɛ ja̱ da̱a̱ŋ nɛ. Kɛ politician. Dhɔran kɔn weri can bath pi̱n rɛy luaak Kuɔth. Kɛ ɣöö Cɛytan puɔ̱nydɛ cɛ rɔ ben cuŋ rɛy luaak Kuɔth. Kuäär mɔ puɔ̱nydɛ cɛ rɔ ben cuŋ rɛy luaak Kuɔth. Mëë dan mëë dee kɔn ni kä during ɛ wan ni ɛ puɔ̱ny evangelist mɛ la evangelist. Dhɔr la inɔ thil lo̱ŋ dee ni. La wa dhɔr mɔ dhɔr Kuɔth ba go̱o̱r nɛnɛ cɛn mi rɛ dee ni jɛ. Ɛ te yɛn pastor i̱. Kä dee ni kun cɛ rɔ liap kɛ la wä ran pal kɛ wä pal yɛn yɛ kɛn yio̱w pa̱nykiɛn pa̱ny yɛn pastor Nuɛrɛ. Lɔcdun yɛ lɛ mi jɛ yio̱w pa̱ny inɛnɛ la wä tɛth wä lɔcdan ni kɛ wä gua̱a̱k bä kɛ wä bi yio̱w wä jek. Jɛ luɔtdä, jɛ luɔtdä nɔmɔ. Cia rɔ mɛ kui̱ nɛni kun kɛ cuɔ̱c cuc kɛ dörun. Kua yɛn ɛ jiök ni kä Baibol Jɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, Jɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, Jɔ̱ɔ̱n ɛ di̱i̱t. Cio̱kä 10. Mi cɛ tha̱a̱ŋ i̱ yieen dee din gua̱a̱, ciɛ ma ruac Kuɔth cak yɛn ɛ ŋi̱i̱c kɛ thuɔ̱k. Tikɛ Baibol lɛpɛ bi jek. Ruac mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Dee la̱k dun dee lɛ päl. Ni ɛ tɛ̈rɛ tɛ̈ gat ɛ tɛ̈mɛ ca gat kä lak ɛ pastor Nuɛrä. Kɛ thuɔ̱k ɛ thuɔ̱k. Ci raan wi̱cdɛ dee bɛ kueŋ ti na gat nɛnɛ cä dee nhɔk. Bɛ gua̱a̱ni cieŋ kɛn ti kɔr lɛ tekɛ ciey teni ti ci jɔɔc ɛ tämɛni. Ti te kä media ciɛ mɛ pal yɛn mɛ dan kɛ dɔlɔr ku dɔlɔr na bi tuk. Kä mɛ pal yɛn mɛ jam ɔ dɔlɔr, dɔlɔr cieŋ dan cɛ wun nhiam go̱o̱k. Gut tɛri mɛ dan tekɛ mɛ tekɛ Makal. Cɛ rɔ guɔ̱ŋ ni nhiamdɛ. Cɛ jiɛɛn ca wä lor kɛ jiök bo̱r. Ku yɛl a ben pal wä kɛ jɛ. Kiɛ mat yɛn ciey ten kɛnɛ luaak Kuɔth. Yɛn i̱ wä pal bi wä yɛn te kun pal ɛn cɔl yɛn Kuoth cia la mëë bi yɛl. Kuoth Nhial mɛ duŋ la ben nhial ciɛ mat dee yɛ duec ɛlɔ̱ŋ. Ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, dee na duec, dee na wi̱c muɔ̱ɔ̱n dan walɛ mɔ yɛn ŋa̱r kɛ gaat kɛ yɛn puɔ̱c yɛn kɛ gaat yɛn lem ni diaal yɛn lem na tɛr gaat ciɛ nyɛ liɛth gaat ciɛ kɛ cuarɛ duany gɛɛkä. Tëë ciɛ la cieŋ ɛ dan ɣöö ko̱r ma ɛ a tɛɛr kɛ te ni cɔwkiɛn wi̱c ɛ gua̱a̱mɛ tɛk kä Nathɛr bikɛ yɛ ben kɛl kɛl ni ɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Bi yɛ ben kɛl kɛl. Kä yɛn tëë lar ɛ pi̱c ɛn ɣöö ko̱r mɛ banɛ tɛɛr. Kä ja̱a̱ŋ mac kɛn gaat kɔn, ja̱a̱ŋ mac kɛn män kɔn, ja̱a̱ŋ i̱ kɛn i̱ ci na dee mi wä mac rɛy yiëër ɛ cua kɛ Nathɛr i̱ warap tuuk. Kä cɛ bi ruëëc ɛ walɛ kɛ kuän mi cam yɛn i̱. Ɛ cieŋ mi ŋäcnɛ ɛn ɣöö ci yɛn riet kɔ ci yɛn kɛ liŋ. Bi raan ruac rɛy jam. Mi rɛw rɛ daak kui̱ dhɔɔli ala yɛn gaat kä tiɛk duun nhɔk nɛ nyieen. Nyaabur jiök. Tiɛk duun nhɔk nɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ generation dap kɛ kä. Ɛ jɛn ku la tiɛk nath ɣöni. Yɛn gaat Nuääri mi kui̱ yɛn. Ala ja̱ŋ. Mi rɛw rɛ daak kui̱ dhɔɔli ala yɛn gaat kä tiɛk duun nhɔk nɛ nyieen. Nyaabur jiök. Tiɛk duun nhɔk nɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ generation dap kɛ kä. Ɛ jɛn ku la tiɛk nath ɣöni. Ɛ mɛn nhiam a bia liŋ gua̱a̱th mɛ yɛn Nuääri ruac a pay lat gua̱a̱th mɛ ruac mɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, you know, kɛ mɛn da̱a̱n ɛn ti dɔɔlɔr ti thi̱n kɛn ji̱ luaak Kuɔth. Diɛw jɛ ri̱w da̱a̱n diaal canɛ video da̱a̱n ɛn ca lat ɛ mɛn ti dɔɔlɔr thi̱n ci kɔn nɛn. Gua̱a̱th da̱a̱n pal ji̱ luaak Kuɔth thi̱n. Ɛ lo̱k kɔn Nuääri tëkdan cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ci mɛ cia liŋ gua̱a̱th mɛ kä mama mual diaal. Mi kɔn guic kɔn ciaaŋdan ti kɔn kä between ci kɔr käp ɛ lo̱k kɛ kɔn i̱ dee do̱rdiɛn ruɔl gua̱a̱th kɛl la ti kɔn kɛ tha̱a̱ŋ nath cɛc ti wa mi jiääk wa jɛ support ɛ kɛn. Nɔ kɔn dee kɔn mal kulɛ jiäk di̱n tämɛ kɔn Nuäär mi thiec kɔn rɔ̱dan. Tha̱a̱ŋ nath kɛn tɔ̱ kɛ ji̱ luaak Kuɔth tëë kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn kua kɔl ɛ näk. Tëë kɛɛl kɛ lo̱c liak kɛn kɛ jɛn mi kua la̱r kɔn gua̱th mɛ nɛy ti ti ɛ yio̱w naŋ kɛ gua̱th ɛmɔnɛ. Kɛ thuɔ̱kdɛ mi la pastor Nuäär la kɛn ti jiäk wi̱i̱ a lät bi raan bi wä mat kɛ ramdan kunɛ kulɛ näk ɛ bi la rɛy Nuäär am neutral, ji̱n ji̱ neutral kä na̱k ɛ ciɛ muɔɔri. Ŋam mi tekä Nasir, thil ram tekä Nasir right now. Nobody there. Tiɛni kɛn dee ni thi̱n. Dee ni kɛn ni kɛn kɔn ku kɛn a moc kɛ yio̱w. Ɛ nyɔk mi nɛn yɛn ɛ wan ni kɔn wakä nyuth kɛ jɛ. Ɛ media ko ba ŋa̱c ɛ Nuäär ti ɛ Nuäär ti te rɛy rɛ̈ɛ̈k. Ba thilɛ na ni diɛl ka kä refugee camp. Cu na lɔ̱ŋ. Ɛ mi wä tëë kɔn Nuäär ci kɔn cu gui̱c thi̱n gua̱a̱n ɛmɛ banɛ cuc ɛlɔ̱ŋ kä ma la cual kɛ ɛn ɣöö yɛn cuc i̱ bia cuc ni kɛ cuɔ̱c cuɔ̱c. Ko la kɔn mi jiɛl kɔn a guic ɛn ɣöö mi gɔaa. So nɛy ti ti mi tëë kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ then go̱r kɛn listen mi ba la̱r kɛ yɛn ɛ mi lät yɛn mɔ mi cɔr luɔt ɛ mi jiɛk kɛ ɣöö di. Jak yɛn Nuäär kɛ ɣöö bikɛ thil luɔt. Yɛ thil tha̱a̱ŋ a la luɔt yɛn ɣöö dollar ram mi gɔaa, of course dollar ram mi gɔaa kɛ ɣöö ɛ Nuäär. But ɛ Nuäär mi cuŋ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ mi näk Nuääri. Ɛ wä na pal kɛ kui̱dɛ. I̱ ɛ Kuoth a puɔthɛ bä jɛ lɔ̱ŋ kä kɔn ti cuc kɔn ba kɔn kulɛ naŋ ɛ di. Anyway canɛ message ni kɔkiɛn canɛ kɔ guɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛni. Kɔ go̱r kɔn ban tin kɔn la̱r rin banɛ kɛ liŋ ɛni liŋnɛ message dan ɛn wekɛ mi lɛ rɔɔd gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ ti bɛ ci na rɔ jek ɣöö jɛ la̱t kɛ yɛ la business yɛn gaat Nuääri mi kui̱ yɛn ɛ. Ala ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn ci kɛ nhɔk dhɔl li̱w gaatkiɛn käp kɛn gaatkiɛn nɛ. Ala tɛ̈t käp kɛn gaatkiɛn nɛ. Murleni käp kɛn gaatkiɛn nɛ. Do̱r jɛ bakɛl wi̱cdɛ ŋuan ram mi kua gaat kɛ use ɛ Nuäär. Bi ram ben kɛ party dɛ bɛ gaat Nuäär wä näk. Bi ram ben kɛ party dɛ bɛ gaat Nuäär wä näk ciɛ mar kɔn nhɔk nɛ tiɛk dun dhɔl. Ɣöö tëk yɛ nhɔk nɛ kɔn muɔɔrikun ci nɛ dee mi liakä. Mi cikɛ pen ɛn kumɛ puɔ̱nydɛ cɛ lat ni ɣöö cɛ lɛ ko̱r ɛmɛ tɛɛrɛ, cikɛ kuäär jɛ jakä ciekdiɛn ca ko̱r bi tɛɛr, yɛn nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱a̱m bi dee raan nyuth tin kä guur raan duel gɔ̱r raan duel gɔ̱rdɛ. Mi ci kɔn la nyuɔ̱th yɛ gua̱a̱m ɛ kä buɔth ɛ kɛn dhɔl tiɛc cɛ nɛn mëë ta̱a̱ nɛy ti kun ji̱ rial wä näk. Canɛ kɛ nɛn kä media pɛn kɛ ni yɛ li̱th. Ciɛ thuɔ̱k. Mi la ran ɛn ɛmɔ thuɔ̱k mi yɔl liɛŋ ɛ liɛŋ ɛ gat kä ram bi ni liŋ ɔ bɛ la ro̱o̱dɛ dee ca lar mama mual diaal i̱ jɛn guɔ̱ɔ̱dɛ. Naŋ yɛ duŋ kur mɔ gua̱a̱ mɔ tämɛni tha̱a̱ŋ kun wakä ka̱m ja̱a̱ŋ. Wä kɛn ko̱ tɛɛr kɛ Nuääri. Tha̱a̱ŋ kun kä mɔ wut mɛmɛ cual Puɔl Malɔŋɛ. Wä kɛn ko̱r tiɛt kɛ gua̱a̱r di bi kɛn ko̱r. Ta̱a̱ŋkun kä ŋɔ̱ɔ̱dan mi te rɛɛ. Puɔl Malɔŋ wi̱i̱ a gaatkiɛn naŋ ɔ kɛn ja̱a̱ŋ. Kä tekɛ gaat mi ŋuan ti li̱w ni ko̱o̱r wä rac li̱w ni kɛ rɛm kɛ rɛy di cak. Ka duel gɔ̱r yɛn ka nɛn. Kua yil ben use yɛn gaat Nuɛri kɛ jɛn rɔ̱lukun ti wä kiɛn nyuɔ̱ɔ̱n. Ti ci pi̱w ciɛ run kɛ ji̱ gɔaa guic kɛn ni yio̱o̱kiɛn. Jɛn yɛn jɛ rɔ̱l wä raan ɛ dɔ̱ ko̱r mi gɔaa bɛ tɛɛr gua̱a̱ ca wä mɔ cɛ yio̱o̱k thi̱n la dhöl wä bɛ lum ki la video bɛ ruac bɛ ruac thi̱n kɛ nyɔk. Ko̱r yɛn dun ca kulɛ ji̱ kɛ la business. Riɛk dun jɛn gaat Nuɛri ca ji̱ kɛ la wä business mi raan cam yio̱o̱k kɛ kɔrɔm gaat kɛn kä Uganda. Nhɔk ni tëkdun. Ini gua̱a̱ ti thi̱n ni gua̱a̱ naŋ na thi̱n ni jɛn ci kɔn ni mɛ car gaat kɔn ni ku dhieec. Ca kɛ pɛl riɛk gua̱a̱ mɛn mi ca jiäk kä both. Ca kɔn näk. Jɛn pɛl pɛl kɛ yɛ. Ca jiäk ɛ jɛn rɔl kɔn ɛn ɣöö ba yɛ use. Bi raar kulɛ jiäk kɔn ni cam. Wut ɛmɛ mi cɔl pa gän a mun ɛ tɛk kɛ tɛ̈tkiɛn wä go̱n kɛ wä kɔrɛ. Kärɛ wä thi̱n yɛn gaat Nuɛrɛ. Tɛ̈tkiɛn thi̱n a kä wä kɔrɛ. Raan nyuur. Mɔ raan ben kä la video raan nyuur a gua̱a̱ mɛn cɛ la ma cɛ la gua̱a̱ ba kɔrɛ kɔn Nuɛrɛ tëk. Ri dɛ mɛ lan ni yɛ lɔŋ yɛ dhɔl thilɛ mi ti jɔɔc a kac yɛn mɛ ni kɛɛliw thilɛ duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r kɛ nhɔk wa yɛ riɔr. Ŋuɛni ɣöö nyuur an ta̱a̱ jiath mi Kuoth Jakob nyuur thi̱n. Kä dee jiök ɛ gua̱a̱ dhɔl ala rin mi ci raan lar kä ci raan duth muun ala kut wi̱i̱du. Dhɔl tiɛ kɔn tëë ci li̱w kä na thil li̱w kɛn kɛɛl kɛ yɛ ca mat ɛ jɛn ɛ puɔ ɛ ŋa̱n ni kɔn diaal ni ɣöö ko̱r ɛmɔ ba tɛt kɛ ca gat kɔn thuk ɛ näk. Ku yɛn tɛr kɛ lɔc mi bo̱o̱r Kuoth cak yɛ luaŋ ni thi̱n. Ɛ walɛ mi cɛ ben jɔɔc ɛ ɣöö dhɔl ni ca mɛn ni kɛ li̱th. Ɛ pan ba dhɔl ba ben yiɛc ɛ dhɔl ɛ tëë dhɔl mi yiɛc ɛ cɔw gaat ma jiök. Cɔw gaat gɛ duany gɛ kä tëë ci luth mun ɛ gua̱a̱k ɛ kä na thi̱n bikɛ liɛc ni nhial ɛ thi̱n nhial ɛ ni ciɛ ran. Puɔ̱ny nhial ɛ thi̱n nhial ɛ bikɛ liɛc ni nhial. Ɛ dual ŋän diɛ wi̱c ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ gua̱a̱k mɛn ni kä cä ni rɛy wi̱c gua̱a̱k dan ɛ dual jɛ thi̱n. Dual ŋän kiɛ video ruac na thi̱n tha̱a̱ŋ diaal. Dual ŋän kiɛ mɛ dan ɛ ca nyɔk ɛ lat wä bi na wä rɛy wi̱c ɛmɛ ko̱r ɛ wi̱c ɛn tɛr gua̱a̱k mɔ. Ko̱r ciɛ lɛ ŋä dan. Dual ŋän ɛ ciɛ ran. Duundɛ mi ca ji̱ ba yɛ ben nyuuth i̱ kɛ yɛn business ni kä kɛn wuni. Ti ci dual kɛ wuni ci ri kɛ kɛ bi na bi ruac kɛ thok jalamni ruac jɔl lɔr kɛ thok jalamni. Kä wec kɛɛliw ya thiac di̱i̱t kɛɛliw Kuoth ɛ lat yɛn ɛmɔ bi yɛn a run bɛ la dhol ɛ dan ɛ ɣöö kɔn kɛn bä rɔ bä kɛn rɔ bä na tuɔɔk kɔn ciɛ lɛn diaal. Kä walɛ thiac di̱t tëë piny mi cärä kɛ gua̱a̱mɛnɛ. Duundɛ lar ɛ Kuoth ca luaac Kuoth ciɛ bi Kuɔth kärɔ̱dun yɛn gaat ma jiök. Yɛn gaat ciɛ mi cɔal luaac kɛ kä cia bi nyieny kärɔ̱ bia ciɛ diɛ kɛ jɛ lɛ dun ɛmɛ. Jɛn ciɛ jɛ Kuoth kärɔ̱dɛ. Kɛ mi ci lia̱a̱dun ɛ mi cɛ luɔt ɛ bi da̱a̱n däman ɛ ŋuan kä ba luɔt ŋuan köör kä bi ben ɛ cam ni riɛmdɛ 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 bi wä nyɔk ni jɛ cam i̱ köör cɛ li̱w guic tëëdɛ jɛ. Tëëdɛ puɔ̱nydɛ guic jɛ. Mi la nhɔak ɛlɔ̱ŋ mi mëë ku ko̱r ɛmɛ tuɔɔk. Ca ŋä dämɛ kɔp bi mi̱th kɛ riɛm gaat ma jiök ti kɔn. Ca dee lat gaat ciɛ duany gɛɛkä. Ci dee mi di ba bi riɛm gaat Nuääri. Nuäär kä ŋuan kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär kä Thɔɔr Jikäny. Ca dee lat ci lɔc tɛɛr lɔŋ nyaat mëë ci ruac pan kɛ lo̱l gat Kuɔth kɛnɛ nyan a dhiɔ̱ŋ. Kuoth Nhial Kuoth ji̱ nyam mi gɔaa. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ya kɔn diɛ gua̱n kɔn ɛ loc kä kuɔny. Na yɛn cuc kä biɛl ti̱i̱l ɛ kä ŋa̱r ɛ juaran ɛ kä tuk. Cɛ rɛ kɛ kua̱n mi tuk rɛy lɔk cɛ mi tuk ɛ kä tuk ɛ Nathɛr kä tuk ɛ Pangak. Ci rin kɛ nhɔk kä gat mi cɛ lar cɛ wee ci ŋa̱ dan ɛ ca na näk. Rɛy wi̱c gua̱a̱th mɔ mi cɔl Mayɔm mi cɔl ɛ condemn mi ca lat kä ti mɛ yɛn wä te ni ji̱ Mayɔm mi ci nɛy kɛ moc ɛ condemn. Ŋu mɛ kä yɛ lat cieŋ ɛ dan ja̱a̱ŋ ɛ kɛn ni a gat kɔ ca guäär ɛ gat kɛn mi kɔn yɛ media ni ŋuan kɔn ca näk kua kɛ la näk ɛ ŋa̱a̱n. Kä cu a cu kɛn a lar ji̱ yɛn ji̱ yɛn duŋ kɛn a li̱w a pi̱c dee kɛn a ŋa̱c li̱w a nɔmɔ daa thok a pi̱c. Nɛy ti kula jiäk a wi̱c kɔn dua̱ckɛ na kɛm a kɔn ti gööl ti ni rial ni wi̱cdiɛn. Kä ɣöö kɛn kɛ ji̱ cak cak cɛ mi nyan na lar ni ɣöö cäŋ cɛ ni wut mi dee ŋä kuɛn wä dee kä ja̱ŋ. Nyaat dee ji̱ rɛwdɛ. Cä muɔc ɛ nyieen i̱ wut jäŋ dee ŋä dee kuɛn kä cɛ kar kä dee kuɛn mi ni kuɔ̱ny nyaat i̱ ja̱ŋ dee kuɛn ta̱a̱ kɛ tɛm mi jiäk. Nuɛɛri mi tiam kɛn nhɔk kɛ däŋ ni rɛwdiɛn lɔ̱ŋ kɛ nhökdiɛn ɛ pär ni ŋäth Kuoth ɛ cak nuɛɛri. Nuɛɛri mi tiam wäl dee wäl nhɔk kɛ däŋ ni wäl kɛɛliɛn. Kuäärɛ wi̱c jɛn thop ciɛ kuan. Kɛ ɣöö kuäärɛ mɛ yɛn ɛ yɛn ni kɛ tëk. Kɛ ɣöö wi̱c mi ŋa̱c kɛ jɛ tëë kuäär jiɛn Mama Mual Diaal mi ŋa̱c jɛ wi̱c tëë kuäär jiɛn ma wä kɛ la kuäär deni. Kɛ cɛl mi dee nɔŋ lɛn. Gat wi̱c dun bɛ la mɛ tëë kuäär jɛn ɛ kuäär com na dɔ̱ kɔŋ. Wi̱c mi tiɛɛk a kuäär, tiɛɛk kuäär ni tiɛɛk mɛ kuäär dɛ mɛ ciek dee yɛn. Mɛ gat bi ben cuk a walɛ ɣöö ci dueer wi̱c kɛn waŋ diɛl lɛp. Kɛn waŋ mi tiɛɛk a ram mi lät kɛn kɛ cɛ ram mi tiɛɛk a dee bɛ la ɣöö kuäär mɛ cuk a tɔ̱tɔ̱ni a tɛɛr. Tiɛɛk kuäär mi raan tiɛɛk mi dɔ̱k kam ram mi dɔ̱diɛn. Ciɛn mi ta̱a̱ mi jɛ tëë gua̱a̱m mi jɛ gaat dueer mi cin kä jɛ kɛ dueer wal kä cɛ tɛɛr kuäär mɛni. Ɛ cäŋ dueer i̱ ca kam raan rɛy liɛth diɔ̱k kam ram mi dɔ̱ŋ. Dee jiök ni gaat dueer i̱ Kuoth Nhial puɔth yɛ. Mɛ cä la jiɛ mɔni mɛ dieth yɛ mɔ duɔ̱k kur mɔ ji̱ ji̱ ti̱ti̱ ni diɔ̱k gɔlɔl. Mɛ mi ca kɛ jek ca kɛ jek mi nyin gaat dueer nhɔk tiɛkdu. A kɛ la la kɔn ni ba wec lɛ däk. Cieŋ ciɛ cua ca ba yɔ̱k bi mɔ ci ko̱r ciɛ dee cɛ rom. Ɣɔn banɛ cuɔ̱k. Bi rɔ cu go̱o̱r mi ŋäc yɛn wä thilɛ ko̱r mi ca ni tɛɛr bi ni kɛ biɛt ba nyuc ti nɔ kac kɛɛliw. Nakä tëkdun ɛlɔ̱ŋ wä tëk yɛn. Jɛn kulɛ ruac kɛ ŋämɛ ni nyuurä ni rial ga̱a̱dɛ ni mɛ tëkdun. Jɛn kulɛ ruac kɛ ŋämɛ media tëkdun. Dhɔran ɛmɔ ti mi ciɔ ti yɛn ci ni tämɛ dee na bɛ ŋuɔ̱t ti ni dee ni gua̱a̱t ti ci ni. Dee na ŋuɔ̱t ti ni kɛ det. Jɛn ɛ jiök yɛ cieŋdan kɛn gat kɔn dee cɔal i̱ ciötkiɛn pan. Ciɛ kulɛ wä ni kä cieŋdan ya jiök ɛ kuäärun. Ram wä thuk wɛliɛn bɛ kɔrɔ tɛ thuk wɛliɛn. Mi cɛ kɛ thuk wɛliɛn Mama Mual Diaal dee wä ni kä cɛ kɛlɛ. Thilɛ mɛ cɛ ni do̱ŋɔ. Kɔ jɛn ɛ ca nyuɔ̱th kä cɛ thuk wɛliɛn. Cɛ ku cuk thuk wɛliɛn pany. Dee wä ni kä cɛ kɛlɛ. Kɛ ja̱ŋ kɛn nyuɔ̱th tɛ nyɛ duɔ̱ɔ̱k kamda kɛ nuääri. La puɔ̱c jɛ kɛ wun nuääri mɔ ruac kä media. Ɛ tɛ̈rɛ rɛy malä ɛ rɛy kä pay gaat kɛ ŋuɔ̱t. Nɛmɛ cɛ cär kɛ dee ca la yak kɔkɛdan. Inɛ ŋuɔr manäk. Wun nuääri rɔ nhiam wut jiäk mɛ cär kɛ jɛ. Kä la ja̱ŋ ni tɛn ca lä kä media ni ɣöö ya̱a̱ ni nɛ ka näk yɔk kɛ wädɛr. Lia̱a̱ wut dhɔran ciaŋ thilɛ cäŋ ca näk na. Dhööŋ mɛ män kun ciaŋ. Kä biɛ gua̱n jiäkni mi tuth kɛn kɛn ja̱ŋ mi yɛ bä ŋuc cia tuth ɔni. Ɛ gua̱n ja̱ŋ bä jiäk thi̱n ɛ ŋuc cia lɛ jɛn cɛ teni. Kä mi ɛ pal bakɔ pal. Mi ɛ pal bakɔ pal bakɔ cɔl kɛ mɛmɛ teri ni ti ɣöö kɛn ɛ cak ɣöö ba caran. Ɛ lar ciek dan ɛ cia pɛc kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Mëë Kuoth ɛmɛ cɛ cɔl teni thurɛ thurɛ pɛn jɛ jiɛtdɛ teni yɛn teni yɛn puɔ̱nydɛ. Ci Kuoth ɛ jɛ liɛc. Ca wuri ku näk, ca ŋut lɛl, ci nuɔ̱ɔ̱r liɛŋ. Ŋuɔ̱t wä na ruac ni kä Kuoth bä nɛy rɛy malä. Wä na ruac ni kä kɔ̱kiɛn nɛy rɛy malä kä cɛ ku com ni kä tëëdu, cɛ ku com ni kä tëëdu, cɛ ku com ni kä tëëdu, cɛ ku com ni rɛy tëëdu. Yɛ kɛn Nathir ɛ pay gan Nathir tuk. Yɛ kɛn Wulaŋ ɛ pay gan Wulaŋ tuk. Rɛy ko̱r mi cɔal ni nyaŋ. Gaat in dee bi luŋ a jek. Kɔn mɛn ni wä nɛy dap bä gaat in nɛy dee luŋ a jek. Cɛ Kuoth Nhial Kuoth yɛn diaal. Gua, ruac ɛmɛ mi liŋ kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn mɛn da̱a̱n ɛn lɛ rɔɔdɛ ce̱t mɛn da̱a̱n ŋäc kɔnɛ. Ce̱tkɛ mi ci kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ci kɔn diaal ti kɛ ŋäc kä ɣöö cumä ca cum kɔn ɛn ɣöö nuääri ci kɔn ti kɛ riɛk. Riɛkdan ɣöö kɔn ci kɔn raan mat ala kɛl. Jälɛ riɛkdan ɣöö tämɛ mi mɛt kɔn la kɛl kä riɛk diaal ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn tin dee kɔn kɛ lua̱ŋ kɛ mi kɛp kɔn kɛ cuɔ̱ŋ. Right now, ɛmɛ na ku la thiec kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛn wä kɔn thi̱n ja̱a̱ni wä kɔn dupɛdiɛn ɛn ɔ kiɛ wä kɔn gua̱a̱thɛdiɛn. Mi la ram a bikɛ bendɛ cɛ go̱r ɔ bɛ nuɛr bɛ kɛ lätdi kä ce̱t mi liŋ kɔn mɛ te mi wa tëë gaat nuɛr ya naŋ. Wek ko̱r ko̱o̱l wek kɛn ɛ tɛɛr kä jɛn ɔ dhɔran jɛn da̱k kɛ mɔni in te right now. Jɛn kuan nar a jiök ɛn ɔ ŋuɛ̈ni di yɛn ca̱r lo̱ŋ a raan ti gua̱a̱rdan ti thi̱n mi ci kɛr mi ci tɛɛr nuɛri lo tɛɛr nuɛri kä. Please laŋ kɛ jiön ɔ cu wee. Kɛ ɣöö tëë ni ti mot ti go̱o̱rɛ ni ɣöö bi wä ria̱ŋ ɛn ɔ kɛ tëk nuäär so ca la ruɔ̱ɔ̱r raan ci dee wä gua̱a̱th ɛmɔni. Ɛn information ci kɔn liŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä Mama Mual Diaal ɛ kɛn cɔkiɛn. Kɔn nuäär go̱o̱r kɔn mat. Kun nhial kɛn ɛ kɔn lo̱k, but ɛ wanɛ ti mot ti thil mat ti car ɛn luäŋ kɛ rol gua̱a̱th kɛl wala ka dua̱ckɛ kɛn diaal gua̱a̱th kɛl ɛ jɛn mi dua̱ckɛ kɔn. So right now kɔn ni diaal kɔn la nuäär cɛ go̱o̱r ɣöö kɔn ba kɔn duäc kɛɛl kɔn diaal. Canɛ gua̱n jiäk, canɛ jiök nɔ mi lät mɔ mi jiäk. Mi ti ram lät mi jiäk ŋa̱cnɛ jɛ gua̱n ba kɔn ruec kɛ kui̱dɛ. Cu ja pel inɔ i̱ kä mi ŋuŋu. Lät ni do̱raani kɛ jiäk. So ba kɔn dhil duec kɛ kui̱dɛ. So mi kɔn ɛn ɣöö cuc kɔn right now, ci mi ci kɔn ŋa̱c ɛ tɛ right now, ɣöö cu cuɔ̱c ɛ ti thi̱n la thuɔ̱k kä kɔn. Kɔn ɛmɛ ci mi tɔt. Ɛ ci ja̱a̱ŋ ci ɛ kɔn kɔk, kɔk kɛn mɛ kɔn. Kua kɔn lɛ cieŋ ɛ jiäk, kua kɔn lɛ näk. Inɔ kä kɔn ti̱ni ci kɔn ɛ go̱r dee kɔn ran mat. So jɛn ɛ bec bec ɛ kua lɛ la lat kɛn ɣöö kä Nuäär ba jɛ naŋ gua̱a̱thädiɛn. Mi lanɛ ma tuɔɔk ɛmɔ ba jɛ päl bi raan lɛ wëëk mi dɔ̱diɛn. Ci bi gui̱n yɛn ɣöö dee Nuäär derɛ wä nhiam mi dee dhen bi yio̱w bi kɛn i̱ tiam. Bi na kulɛ weni. So nɛmɛ ɛ jɛn report dan go̱o̱r di nyuak kɔn kɛɛl banɛ nyɔk jek, nɔ kɛɛl lɛr dɔ̱diɛn. Ɛn bia tekɛ mal. Cuɛ pɛr jɛn bi channel bi jɛ support. Ɛn bye bye.